Welcome to the language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And. En. I eat and drink. Ik eet en drink. But. Maar. I want to go, but I'm tired. Ik wil gaan, maar ik ben moe. Or. Of. Tea or coffee? Thee of koffie? Because. Omdat. I stay because it's late. Ik blijf omdat het laat is. If. Als. If it rains, I stay. Als het regent, blijf ik. When. Als. Call me when you arrive. Bel me als je aankomt. While. Terwijl. I listen while I work. Ik luister terwijl ik werk. Although. Hoewel. Although it's cold, I go out. Hoewel het koud is, ga ik naar buiten. Until. Tot. Wait until I come back. Wacht tot ik terugkom. Since. Sinds. I've been here since 2026. Ik ben hier sinds 2026. So. Dus. I was tired, so I slept. Ik was moe, dus ik heb geslapen. Also. Ook. I like tea. I also like coffee. Ik hou van thee. Ik hou ook van koffie. Finally. Eindelijk. Finally, I found it. Eindelijk heb ik het gevonden. Anyway. Hoe dan ook. Anyway, let's go. Hoe dan ook, laten we gaan. Before. Voor. Wash your hands before dinner. Was je handen voor het avondeten. After. Na. We can play football after school. We kunnen na school voetballen. As soon as. Zodra. Call me as soon as you arrive. Bel me zodra je aankomt. As long as. Zolang. You can stay, as long as you want. Je mag zo lang blijven als je wilt. Even if. Zelfs als. I will go even if it rains. Ik ga, zelfs als het regent. Actually. Eigenlijk.
Actually, I don't know. Eigenlijk weet ik het niet. Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.